АллахӀан бу хастам. Доьзалехь безаман хьост да а, нана а ду. Ткъа хӀусамехь оцу хьостера безам схьабер бац, царна юккъехь барт ца хилахь, марзо ца хилахь. Майрачунний, зудчунний юккъехь довлучу девнаш, аз айина вовшийн мохь хьоькхуш, и безаман хьост дакъадо. Бераш кхерамехь дехаш Ӏа, боьхна Ӏадийна хуьлу уьш даиман. Барт бе шайна юккъехь, хӀай дукхадахарш. Доьзал синтеме хир бац, безамций бен. Безаман синтаро орам ца тосу, юккъехь барт, марзо хиларца хи дуьллуш хилчий бен, шайна юккъехь дуьйлуш долчу гӀалатлонаш, бӀаьргаш дӀакъовла. Берийн цхьа а бехк ма бац. Дас шен доьзална церан нана шена хьоме юй хоуьйтуш, нанас церан да шена оьшуш вуй хоуьйтуш, оцу тайпа царна юккъехь болчу безамо берийн дегнаш чохь синтем кхиабо. الطمأنينة في قلوب الأبناء.